Pathen aume tiu hi mihem na tahsan khat in eihung seipeh u ahipoi. Mihem khat in athusei ma itahsan jeh uva Pathen aume ti pa asei toh itahsan u ahipoi. Ahilou le mihem in alhohbu achihna jal a akhol, akhol, akhol a Pathen akholdoh jeh a itahsan u ahipoi. Ahile ipi ham le eiho tahsanna kiphudet na chu, mihem in eihung seipeh jeh a itahsan u la hilou. Chihna kholdoh ahi jeh a itahsan u la hilou. Ahile ibola itahsan na Pathen chu, Sinai mol a ipu ipa te ho 600000 jen in amit chang tah uva na le, a Pathen ahung kilah ana mu. Abilkol tah uva Pathen kamchang ajah u. Hiche chu akhang, akhang a ipu ipa teuvin ahin seipeh son a, tuni chan gei a ahin seipeh son pau hi, hiche chu itahsan u ahi e. Achu mi khat in eiseipeh manga hung kimang ahilou le, gamla mun a ka mi khat in taona agaha man man a ahin kimupi chu kitahsan lou pi chu. Ipu ipa teu mi 600000 jen in Sinai mol maiya dinga Pathen hung kumsuh a, amit tah uva na le, amit tah uva Pathen loupina ahin mu uva, abilkol tah uva Pathen Ten Commandment ahin simlhah pa ajah u ahi chu. Hiche chu akhang akhang a hung kichu chu eiho tahsanna bulpi chu. Hiche a chu ikingap uva ahi chu eiho. Hia chu mihem in ijat ipi sei jongle kikhen lha thei talou ahi chu. Hia chu chulai mun a hung din uva chu agao munau sangtah gei ahin phah uva, viti kisei ma banga, Pathen in namaito in nakimupi uvin, Pathen in namasang tah uvin ahung houlim in, meikong in namasang uvin ahung kilah e. Jan manga nakimupi u ahipoi. Tahsa hetna behel a nakimupi u ahipoi. Lim keiya na um pet lai tah u ahi e. Tahsa pumpi in lim keiya nahet u ahi e. Mihem chu alim lou ahi a le, aimut pet lai tah ahi a le. Na le, tu kisei ahet tabang, het lou tabang, kamang a kahet toh kilou lou thil chu thusei chu na. Akhang mang mang in kahet kiti ji chu. Tua chu khang mang mang ahilou, lim keiya ihet soh kei uve chu thil soh jouse chu. Amit u tahsa phe la bou ahi vanga hiche mit hin na. Hiche mit hin ana mu ahi e ti chu. Hiche Pathen loupina chu. Abilkol tah uvin Pathen meiklom a kona ahung paodoh a, ipi asei, Anochi Hashem Elokecha, keima na Pakai na Pathen keima kahi ati chu. Abilkol tah uvin ana jah u ahi e. Shneimar ti kisei ma banga, i Pakai Pathen u chu kabilkol tah uvin, meikong a kona ahung hamdoh u kaja uve tin akisun e. Hiche chun Pathen aum mong mong e ti phutchahna pa anei ahi e. Itahsan nau pa, Judaism pa phutchahna pa hiche chun anei ahi e.